E lelei, e lelei, le Alii, e lelei, e lelei, e lelei, le Alii. A pei se vaita felefi i filemu. E nutia nei i le so. I le olaga nei ou te molimau pea e lelei, e lelei le Alii, e lelei, e lelei le Alii, e lelei, e lelei, e lelei le Alii. On Friday. Take it. Ia, ia, o le a tatou faasolo lenei vaega o le afiafi. Ona e i ai foi nai tuatuagia foi o lenei afiafi. Me le i ai outou sole leai ma se tou pepese ma le pese lotu le. Ioe, ua leai ai ma ni tou lotu e faia, ae se i tou pesepese mai foi i le tatou lotu, le tatou pepese faatasi. A o le mea lea e i ai, na o le tou tagofi tou fai mai e pau lua lou leo. Ia, faafeiloai le mamalu o si o tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi, ia, mai lava i mauga tetele seia oo lava i se tamaitiiti faatoa soifua mai i totonu o si o tatou atunuu. Ia, le tapuaiga, ia, a nai a tatou matua matutua i totonu o maota ma laoa, le tapuaiga a le aiga Sa Levi, ia, o lo o faanonomanu aua se manuia o si o tatou atunuu, ia, aemaise se manuia o ekalesia, o nuu, itumalo, ia, ma taitai o si o tatou atunuu. Ia, le tapuaiga foi, ia, a nisi o tatou paaga o lo o alaala ma papaaao i atunuu eseese o le lalolagi. Ioe, atunuu mamao ma atunuu lalata mai, e pei ona i ai foi, ia, i le tele o taimi tatou te mafuta ai, faafeiloai atu ai i lenei taimi o le afiafi i le suafa manumalo o le tatou Alii Faaola o Iesu Keriso. Ia, ua mafai foi ona taitai saogalemu mai lo outou soifua, ia ma sou nei ola faatauvaa. Ia, o le aso o le aso Lulu lenei 25 o le masina lenei o Fepuari, ia, o le tausaga lenei 2026. Toe 3 aso o lenei masina, ia, ona o tatou faasee atu foi laia lea i le isi masina e sosoo ai le masina lona 3, ia, po o le masina o Mati, ia, o lenei tausaga. Malo le folau, lea e pepe sia tatou amio, ioe, lea lava e pepe ia le tausaga, ia, i si o tatou atunuu foi, ia, ma le lalolagi atoa, e le i taitai lava. Ioe, seiloga e oo ia Aperila, ia ua iloa laia lea ua uma le kuata muamua, e pei ona i ai. Oi, o Mati, o Mati e uma ai le tatou kuata muamua, ia, faasolo atu ai Aperila, Me, Iuni, uma le lua, Iulai, Aokuso, Setema, tolu, ia, faasolo atu ai lava seia oo foi i le Kerisimasi. Ia, lenei la vaega o le afiafi, ia, tatou talatalanoa foi ma faasoa. Ua maua si nei laolao, na taumafai lava e saili se avanoa. Ia, tele foi nai feau na fai i si o tatou, aua le atinaeina o aiga, ia, e pei foi ona i ai, ia, lenei foi afiafi, ia, ma saveuveu le koko, ioe, ia, faaputu nai laupapa ia na fai ai le galuega, ia, sui suauu o taavale, aemaise o le tamuega foi lea ua i ai lenei tausaga, ia, e lelei lava outou e fai ma ave i fale inisinia, a o kota, e suauu lava le poo o kota i le suiga o suauu o ana taavale. Ioe, ia, ona, vaai, a na le aumaia lava e le tama ia Iona Keti lau pusa meafaigaluega, o, e le vaai la le alu o le mea lea ua i ai nei. Faafeiloai atu, lea ua mafuta mai ia se tamalii foi ia Samoa le atunuu tofi i lenei afiafi. Ia, faafetai foi i lou sao taua. Ia, faafetai foi i le faatagaina o kota e share nisi o vaega taua o le faasoa, ia, aemaise o nai vaega e faamanatu i si o tatou atunuu. Ioe, ia, aemaise le toatele lava, ia, i le tulaga e pei ona masani ai, ia, i le faasoa o Toa ma Samoa, i Lamutu, ia, o Alofa Moni, o isi itulau turisi, ia, po Turisi ma le Live, Fonti, ia, o le susuga ia Moemauga Manatu Lelei, ia, o Peseta ia Feta Matalasi, tatou polokalame foi lea taitoatasi, Moose ma le Faasoa, mai o i le itu lea, le isi itu lea o le Kelope, ia, ma le toatele, toatele o si o tatou atunuu, Samoa Finau, ia, ma le toatele lava, Ace Crichton ma le Kuka, Mr Falai, ia, ae ese ia tatou fola lapopoa, pei ona i ai le tautai ae, ia le tofa i le Vaaimalae ia Asiata, ia ma le toeaina, le toeaina lauao sinasina ua lafi le vali, ia Godfather, vaai, tatou tautala sao, tatou tautala sao, la tou tagofi lava ma faatamaititi atu ai ma lenei toeaina. Ioe, ma le tatou polokalame i luga o le Blue TV, ia, ma le tuafafine foi ia Hannah Smith, lea o lo o i ai le tatou Sasetolu lea. Ia, ae le gata foi lea, ia, o le polokalame o le Gagaifo Faiva, o le Tanoa Ava, ia, mai le afioga ia Leiataua Savea Harrington. Ia, o le polokalame foi e le susuga ia Tapuala Oloapu, Tala o le Motu, ia, o le susuga ia Andrew Muaava, ia po o Sua Andrew, e pei ona mafuta mai foi i Amerikana, ia, o faapea foi ma siana foi faasoa le Tifa Moana TV, ia, aua lava le logo puialii o si o tatou atunuu. Tuilaepa faafetai, ia, ma le polokalame matagofie ma le tuafafine ia Jera, ioe, ia, o ai foi le suafa matai o Jera? Luapitofanua, ia, Moafanua, ia, pei la ona matagofie foi le faasoa i lea taimi ma lea taimi. Ia, ne i te i ua i ai se isi ua misi ia te au, ia, ae faamanatu e si o tatou atunuu. Ia, o le tulaga lena, faafetai tele lava. O a lava ia nai a tatou faasoa i lea taimi ma lea taimi, ia, tatou te lagolago i le Malo, vaai, ia ua tatou vaa faatasi. Ae afai la e faalogo atu le tagata e ese le lalolagi e sau ai foi lana ia faasoa, ia, na malie laia lea tatou te le au i lou finagalo. Ae a faapea tatou te au faatasi, tatou te lalago i faamanuiaga ua folafola mai, leaga o tatou o le tatou galuega lea sa fai. O le tatou galuega sa fautele le taumafaiga o si a tatou Vaega Faaupufai, ia, lea ua tumalo. Ioe, o le a la le isi a tatou fuafuaga e fai, ia tatou te lalago foi lea i le tulaga e pei ona i ai le tulaga masani. Faafeiloai foi i lenei vaega o le afiafi, ia, i si ou tina ia Cecilia, ia, aemaise le tuafafine ia Debra ma le fanau i Australia. Ia, o le tama ia Iona Keti ma le faletua ia Foua. Ioe, o Iona, na la totogi le pasese a Iona e sau i le mea lea na tupu age i le faatalanoaga ma Tusitala. Vaavaai e le tagata lea, lea la sau i ai Iona, ou te le pisa atu le taimi e sau i ai Iona. Ia, ae pei o le tulaga lena. Ia, tatou talatalanoa foi i lenei vaega o le afiafi. Ia, ona tatou taape foi laia lea, po o ai ou faigaluega, ia, ae o ai foi o mafuta mai, ia, ua manava galuega. Malo, tatou te taufai faamalo i le alofa ma le agalelei o le tatou Matai Sili. Ia, o le malama analeila, ae le avatua se tala i le tatou foi nei i le tatou sponsor. O le malama analeila sa faapea ona ou faatasi atu ai i le fono a le PTA, ia, a le Kolisi Maualuga o Avele. Ia, momoli ai foi le faamalo, ia, i le susuga i le alii pule aoga ia Soalo ma le aiga faiaoga, ia, le laulau a le PTA, i le Peresetene, ia, o le Sui Peresetene, o le Teutupe, o le Failautusi, po o le Ao Tusitusi, ia, ma i latou sa faapea ona faatinoina le faamoemoe. Toatele nai matua na lava atu foi analeila, ia, o le faatalanoaina lava o nisi o vaega e le gata mo le agai i luma o le laumua o Avele, ia, a o le tulaga foi e pei ona i ai, ia, le faamalamalamaina o nisi o vaega e pei ona i ai, ia, taumafaiga a le fanau foi i lenei tausaga. Ua matuai faamalosia mai, a faapea la e le i lava atu oe le matua, ona sa e faigaluega, a o lea na o la e aoga lou alo i Avele, ia, o nai mataupu masani, ese le manaia o mataupu. Matua faamalosia lava le tuuina mai o se fautuaga malosi mai le Kolisi o Avele, le afioga i le Alii Pule, ia, ma le aiga faiaoga e tapu ai ona vaaia se tamaitiiti aoga o le Kolisi o Avele i luga o upega tafailagi e pei o le Facebook. Lona uiga, o la e tulimatai mai e a foi nei e le aiga faiaoga ma le afioga i le Alii Pule le tulaga foi lele, na vaai le tamaitiiti Avele i luga, o la e fai sana page i le tulaga i le Facebook, luga o le TikTok, ia, ua lau la i ina mo togi. Na saunoa foi le Alii Pule analeila i le feiloaiga ma matua, e i ai se tamaitai aoga sa faatoa vasega 9, ae vaai, na ae atu lava o le aoga vasega 9 ae vaai i le faiga o TikTok, ma velo i luga o le TikTok. Ia, lea la na avatu ave i ai le lapataiga, ma la ua tuu i ai le avanoa. Fai mai ia le pule aoga, faaaoga laptop e outou le fanau, faaaoga ia, a o nisi lava devices, tai pei o sipika, tai pei o earphone foi na e tasi ni earphone, so le tai pei o ka vai pau o masini, lea tuu i taliga, ia, o telefoni feaveai, tapu, ia, o se fautuaga lelei, ia, e le gata mo o le Kolisi o Avele, ia, ae mo aoga uma lava, nai alo ma fanau, manaia ia tulaga i le result foi pei ona i ai. Ae i ai la nisi o aoga matuai faaletonu lava. I lona aotelega lava ia, i lona aotelega lava ia, oka le matautia, o le pau o le result. Ioe, ia, ae o le Kolisi lava ia o Avele i le pepa o faamatalaga ia na ave ifo, ia, na matuai manaia ia le tulaga e pei ona i ai le la tausaga, ua tuanai atu, ia, i tulaga foi e pei ona i ai ia nisi foi o aoaoga. Vaai, ou te iloa outou, vaai, malie ia, ua ou nofo lava ma ou mafaufau faapea, e i ai le taimi na ou complain ai, e i ai le taimi na ou complain ai, o fai atu lou complain, ke le iloa po o le a le mea ua ala ai ona fia o e tutoatasi, foi lea e tutoatasi aoga ia, tai pei o Kolisi o Samoa, Kolisi o Avele, lea ua pei lava o aoga ia e tumaoti ia lea e i ai nei, ua fai lava latou faiaoga ma tulaga faapena. Ae te i ua ka faalogologo pea ma ka faalogologo pea i laasaga o tulaga aemaise o le sueina o ni faiaoga, o le matuai manaia, o le matuai lelei o faiaoga o lo o aotauina alo ma, ia, e le faapea ua faatauagavale ia i nisi foi o tautua a nai faiaoga ma le tulaga e pei ona i ai. Ae ua ka vaai foi lele i le tulaga i le matautia ma le lelei o aoaoga o lo o faapea ona tuuina atu i fanau. O lea, ia, le fanau, ia, aua ne i aua ne i toe tagofi i ni telefoni. A fia lelei lava le lumanai o le tamaitiiti ia ma le teineitiiti aoga, aua le toe ma'imaua, aua ne i ma'imaua lou taimi i luga o telefoni. Ia, a faapea foi la e faalogologo mai outou alo ma fanau o le Kolisi o Avele, ia, la ua i ai le team a le pule aoga e vaavaaia outou i luga o le Facebook, na ona maua lava faatalanoa outou. E lelei le faatalanoa, ae leaga ne i te i ua maua tuli. Ua matuai puipui lava le Kolisi i tulaga foi lea mai le afaina, mai vevesi ma tulaga faapena. Ioe. Ia, na o si vaega lena na i ai le fonotaga analeila, ia, ma le agaga faafetai foi o le laumua i Avele, ia, i le lolofi atu foi o matua e pei ona i ai le analeila, ia, ua lava le fono muamua o lenei tausaga. Ia, ae tatou te le i see lea i tatou talanoaga masani, faafetai tele lava i le Afioga ia Sala ma le tatou motoga. Na ou i ai analeila, maua se avanoa foi o afe i le tatou kamupani, ia, i tulaga foi e pei ona i ai nisi o tatou faapitoa, Ia, o lea ua saunoa mai le Afioga i le Alii Pule, po o le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila, ma le tatou Pulega, ua fai ia ma sui o le tatou Pulega. Faapea mai, mo Ekalesia i le tapenaga o le faamati, o lea e agavaa outou i le faapitoa lea e alu mo nofoa falesa. O lea e agavaa ai i ma le tapenaga o le faamati, i le special lena. Lona uiga, e 25% vaai atu ai se laulauai o le faamati, vaai atu ai se a foi mea, ia tulaga i, o a lava tulaga e manaomia mo le faamati, seki nofoa ma mea faapena. Ioe, ia, o le tulaga i sefe e tuu ai ipu, lea e agavaa i totonu o le faapitoa lea. O si vaega lena na faamanatu na toe faailoa mai e le Afioga i le Alii Pule. O lea e agavaa Ekalesia eseese i le faapitoa lea, deposit le 25%, 18 masina e togitogi ai le aitalafu. Lona uiga afai e manaomia se sefe, o ni moega mo le faamati, o le laulauai, o tulaga o a lava meaafale, seki nofoa, pusa tu, pusa lavalava, mo le faatotogaina o le faamati a le galuega a le Atua, ia, lea la e agavaa i le mea lea. E i ai lava aiaiga faapitoa e pei ona masani ai. Susu ane le moatoga e faatalanoa. Ia, manu e le i misi lenei faapitoa lelei, ia e faatupe ai le faamati. Aua o isi, o lea ua nonofo nei faapea, e, o le a se auala vave e maua ai se tupe e tapena ai le faamati? A lea ua fai atu le moatoga, lea e agavaa foi outou tapenaga o le faamati Ekalesia, faatotogaina o le maota o le galuega, ia lea e agavaa i le tatou special lea, 25% o le deposit. E leai lava se isi kamupani e te maua ai, ae e mafai ona togitogi i totonu o le 18 masina, po o le tausaga ma le afa. Ia, o le leai lena o se tului. E uma loa le tausaga ma le afa, ia, o i ai se mea o totoe, oso loa i ina ma le tului masani a le tatou kamupani. Ioe. Ia, lea foi e matau atu ananei, ia, na ua i luga o upega tafailagi, ia le tulaga e pei ona molimoli ai le oka. Ia, po o nofoa falesa le Ekalesia Ekalesia o AOG i Vavau. Ioe, lea na kiliva agalelei ia, se i ou tilotilo atu i le igoa o le falesa. Ia, Punavaiola Church, AOG i Vavau. Ioe, momoli ai lava le faafetai, ia, i le tatou, i le susuga i le faafeagaiga, ia, ae le gata i lea, ia, o le latou o lo o galulue i totonu o le Ekalesia, ia, aemaise le loaloa o le Ekalesia, ia, i le tulaga foi pei ona i le avea o le moatoga e fai ma kamupani, ia, e tapenaina tulaga i meafale, ia, mo le malumalu foi, ia, aua lava le folafolaina o le upu a le Atua, ia, ae le gata i lea, ia, o le tulaga e pei ona outou agavaa ai i le faapitoa, ia, le faapitoa la lea, lea ua fai mai le moatoga, lea foi ua agavaa ai ma outou ia le tapenaga o le faamati mo le faatotogaina o maota ma laoa mo le galuega a le Atua. Ae le faapea la o le a masausau mai ma oe mai, e, leaga fai mai kota e fai atu ai ma matou nei aiga tutoatasi. Vaai, la e i ai le tatou special. La e i ai le tatou special. Tunumafono Ela Matairata, la e i ai le tatou special lava ia o le faamati o lo o alu. E vaai ai sau seki nofoa mo lou aiga. Ae mo i latou foi ia, aemaise lava le auso fealofani, mafutaga tina, mafutaga tama, ia o lo o faasauni e tapena se meaalofa aua le faatotogaina o le maota o le galuega, ia po o le maota foi o le faafeagaiga ma le faletua, ia ma mea uma e faaaoga i le galuega a le Atua. Ia lea, lea, lea avanoa. Omai laia, ua omai loa, o ina omai le fanau a le Atua, omai le faapitoa lea. Ioe, ia ona maua ai laia o se faamama-avega mo outou, 18 masina e totogi ai. Ie! E le umi foi aga, omi, omi fagupito a loo matutua, ae uma le tatou aitalafu. Ioe, ia o le tulaga lena. Ia, ma le tatou faapitoa mo le vaitau o foi nei faasolo atu i le Sisigafua, fai mai se booking i le tatou motoga. Ioe, la ua i ai nisi o booking, ua sau le atoa booking a le motoga mo i latou e malaga mai i le vaitau. Ia, taeao foi lea e totogi mai ai le isi booking mai Ausetalia, ia e malaga o nisi. O le tele o nei booking e faatulaga mo le vaitau o le o nai tinā ma tamā matutua. Ua matuai faafiafiaina i le faatofalaiga a le Malo, 3 aso o le tatou Sisigafua. O le a omai e toe maimoaina le tulaga i taulafoga, taaloga faa-Samoa. O le taugaaluga, a, o le kulikuli, a, o le pōpō mango'o, ioe, o le pe'a i luga o le pou ga'o. So, siki loa le taaloga na pau lava o le taaloga ou te kulikulia i Sisigafua. I aso ia o taitolu, aso taifa. A, so le au talu lava tai afa aso, a, tai taitolu itula o Sisi. Aua o le mea lena na i ai Sisigafua. Na sau lava le tai vaiaso, alu ifo 3 aso, 4 aso, a, alu ane lava tai 4 itula. Tusa e le i pai le fua i luga, a ua toe ili le pu ua toe tu mai lalo. Ia, ae na omai loa le tatou faigamalo a le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le vaitaimi o le 2021, amata loa i ina ona fai mai nai suiga. Ia, a o lea la ua tulai mai le Laauli a le Malietoa, momoli le agaga faafetai. Ioe, i le tulaga matagofie o lea o le a toe fai tulaga i taaloga. Ioe, ia, tulaga i taaloga aua le faafiafiaina o le atunuu. Ioe, ia, o tuuga paopao, a, ia, o vaa o a igoa o isi vaa ia e masani ona, a, ia e masani ona alo, ia e ese i tuuga fautasi, a, taavale teuteuina, a, ia, mo mea o taaloga e pei o oʻa a, o le valugapopo, ia, o le tatauga penu, a, ia, o le aiga penu, ioe, o taaloga uma na e masani ona fai i le vaitau lenei o le Sisigafua. A, e le faapea la foi na le la fai atu o le aiga penu, e, se lea foi la ese lava le lalolagi lea ua oo i ai tatou sole. A, ioe, a o le tulaga lena. Toatele lea o le a malaga mai nai tama ma tina matutua, ia, lea ua maua avanoa i le tatou motoga. Ae vaai oe, vavevave mai, ne i ua tuai. Moatoga, e le manaomia se taavale. Tatou te palasi lava i le taeao po e pigi le suafai, a, kokoesi, a, o le faausi, a. E fai mai le tala a le isi maitaina na alu atu fai mai taimi ae foi mai fai lona toalua. E honey, a ka o i le makiki, a, se whakau se faausi, a, fai mai o le fausi. Pisi a ma le faausi so le fai mai, a, se whakau se fausi. Oh! Na o e fusifusi o mai le fai mai o fausi. Ei, o a fausi? I, ua koiki ola foi ngā isu. Ia, o le tulaga lena, omai tatou savalivali i le maketi, a, fai le malu taeao. Ia, fai ai ma le faatau se faalifu kuko le ato. Tatou pala loa i tai, tele nisi o tulaga i faleaiga ia o le a tapena e le tatou komiti. Ia, maua ai le barbecue. A, ia, aua o lea foi e sau Mr. Falai e fai lana barbecue i kei. A, vilivili ai se tatou povi, ua vaai ai, tele o taumafa. Ia, o tua i le nofoaga foi lea o turisi, ia, lea o le a fai ai le tulaga i umu Samoa, a kao ai le afi i'a, palu sami, ioe, luau pipi, ioe, ia, o luau, ia, ua, mo mea o tamaiti, a, o foi nei o faasalalauga e tamaiti o le faasavaliga o luau pipi ma mea o luau moa. A, vai ku e fona o feoai ma lau tama i paelo nga. A ka ke kei ala ka ke kui moria mai luau pip pip. Sole, o la ka faapea sole. O se taavale ali ua ka pipii atu i ai le fae ma le pu. A, sole ma ka kepa atu sole la le pasi atu. A, fai mai luau pip pip, luau pup pup. Sole, ke loa oe. Fai atu o tamaiti Samoa, sole e le tau faaea ai se mea. Ioe, ua faapea, sole vai lau kei. A, faapea, oi, ka fio la alii faapea au se taavale alii. Sole a ka vaai atu fai mai, poo, manaomia se luau pip pip. Ioe. Sole, ua fai foi alii pu o luau alii. Ioe, le faafofoga a si o tatou atunuu. Vaai ne i tuai na fai mai se puki. Mai e leai ni laulola ulu e faapea, e vaai e le lilo kota o ke alu atu i o fuki le ulu pe a leai sou potu e maua. I, vave fai mai le puki. Vave na fai mai lau puki, ia na e sau ala ia leai ma se mea la tatou vevesi ai. Ma fai ai le tatou ugauga na, ugauga na o o i tai o le moatoga. Ae lelei ona vave fai mai. Numera o telefoni, faletalimalo, 2701. 2701. A, a faapea lava a o e fia fesootai mai ia te au mo sau puki, ia e leai se afaina, lea e augofie le auauna, femoeai, pasi atu, soli mai vaai, ua tele lava lou sao i le auala lea i Fugalei. Soli atu, soli mai, soli atu, soli mai. Ae lelei la lau soli, e le omoomo ai le auala. A ua atili ai na malo le auala. A, Pei la o le tulaga lena i le faafogafoga a si o tatou atunuu. Ioe, ia aemaise vai se taavale totogi pe a manaomia e uma le sisigafua o i tafafao i tua, fesootai mai kota. Ioe, fesootai mai kota. Auaunaga o le tatou meafale ma masini ma loli, ia, o le 2464. 2464 po o le 3188. 3188. Ioe, vaai foi, uma foi le tatou polokalame nei ae toe valaau mai kota o a foi numera, ia ua avatua loa ma le numera a leoleo ia oe. Ioe, faafetai ai i le Afioga ia Sala, ia po o le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupematasila Vaa, a lenei tamalii tautua. Mea foi la lea e faailoa atu ai, vaai la lea e on tatou galuega. A foi pei ona fai atu, e le i avea le tamai maila lea na i ai i le tatou mu lea na i ai i le tatou kamupani, ma mea o le a poloka. Ua vaai la lea e lau nofoa o falesa, le lea e lau ia oka nofoa i Savaii, a le motu tele i Salafai, o nuu i tua a nai aiga. Ia ma le tele o tatou faatauga la e fai. A, faafetai tele mai le Afioga i le Alii Pule ma le faletua ia Fuimaono Sufali, a, Leala Tagomoa, Fuimaono Sufali, ia, i le tatou atunuu, i le avea pea o le moatoga e fai ma paaga, ia, e sulu mai ai i faatauga, ia, o malologa i faletalimalo, ia, ae le gata foi lea, ia, o auaunaga o masini. Ioe, faafetai tele i si o tatou atunuu. Ae, o le a tatou talatalanoa. Faafetai foi i le susuga ia Mase Josh, o ia o le Faatonu Sili o le tatou Precise le Pasefika. Ia, mafai ona tuufaatasia le tatou polokalame i luga o le YouTube, ia ma nisi o fola faasalalau. Tatou talanoa laitiiti i le vaega lea ou te fia talanoa ai. O si vaega lea ou te fia faasoa i le tulaga lenei afiafi. O le tulaga i le $150. Aua ne i galo si o tatou atunuu, o le Aso Faraile nei le tatou palota. Le faiga palota, tatou tatalo mo sui o le tatou Vaega Faaupufai. Ia, lea ua taufetuli mo le faiga palota a Safata Nu.1, ia, ma le itumalo Vaisigano Nu.2. Ioe. Ia, sosoo atu ai loa ma le Aso Toonai, le tufaina ai ma amata tufa ai le tulaga o le tatou $150. Vave la se tala i i. O le tulaga i le tatou $150, ola, ua fiu le Ofisa o Tiga ma Tamaitai e faamalamalama, talanoa mai foi nisi o polokalame e pei o Tautai Ae, talanoa mai Savea, talanoa mai ia nisi foi o Taitaifono o Komiti o Fono Faavae. Oi, a lenei lava tusitusi mai Tafiola e lava, ioe, Tafiola e a lava i le matautia lea ua i ai. O le tulaga i le tatou, ua i ai nisi na tusi mai, Kota, vaai, e i ai ia nai ou tuagane ia o le, o le, o lea na o atu nei o le Fono Faavae ae fai mai e o i tai i le Ofisa o Palota, e o e fai le lesitala. Ae o lea e nonofo i le itumalo, ou fai atu o le a le matutua, 35 ma le 34. Ioe, fai atu na lesitala, na palota le palota lea na uma atu, fai mai e le i lesitala. Mea lea e maua ai molemole, fiu e fai atu, fai atu vaai, o e fai le lesitala. Ioe, o e fai le lesitala. Ma o le mea moni lava, manatua foi o lea e i ai le tatou Tulafono foi lea, a e le lesitala, e te sala i le $2,000. Ae a e le palota, e te sala i le $100. Ioe. Lona uiga, afai e te le i lesitala, e te le i palota foi. Ae a fua atu la i le vaitausaga, e le fai e lelei la i le tagata faatoa 21 tausaga. Afai o le tatou palota lea na fai ia Aokuso i le tausaga lea na tea nei, ae faatoa atoa le 21 ia Setema po o Oketopa, e le afaina le tagata lena. A o oe lea na atoa lou 21 ia Iuni, ae mulimuli fai le palota lea e tulai mai ai le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, o oe la le isi tagata e te lavea i le sala 2000. Ioe. A o le taua o le mea lea, vaai, aua tou te fefefe i sala na e le tau atu. O pea i tai e lesitala. Le iloa pe tou te o atu i tai ua tafa le finagalo o le afioga i le i le alii Komesina o le Komisi o Faiga Palota, le afioga ia Tuiafelolo John Stanley Toleafoa. O pea i tai. Se vaai la i ai i le matautia o le mea lea e i ai nei. O le taua lea le le viga mai o ka se leva na tātā mai le logo a Tuiafelolo ma lana Matagaluega, o mai e lesitala, o mai e lesitala. Lea la ua uma le palota, lea ua oo i le taimi o le tufatufaga o faamanuiaga mo i latou na palota. Aua o tatou nei na palota, o tatou e ui mai ai manuia i totonu o tatou aiga, aemaise nai a tatou fanau laiti aua e le i palota. O le faamalamalamaga la lea na aumai i le 150, afai e te alu atu Ua 30 ou tausaga, ae le o maua lou igoa i le lola palota lea. E lua lava mea. Na e palota i se isi itumalo, afai e leai, lona uiga e te le i lesitala la. Ioe. O le tali la lea e aumai e le tatou ofisa, o i tai e lesitala. O i Mulinuu e resitala. E uma loa ona fai lau lesitala, e sau ma lau lisiti. Ave i le fono faavae. A faapea lea ua e alu atu e lesitala i tai, a, ia, o le a aumai le itumalo o Faasaleleaga a numera muamua i le motu tele i Salafai. Afai la o lea e te nofo i Faleata muamua, a o lea na e alu e lesitala, e te pa, o lau lesitala palota na fai mo lou itumalo Faasaleleaga numera muamua, e le tala la ia Faleata muamua lau 150. E te alu ma lau lisiti lea e ave sao lava i le Komiti o le Fono Faavae a Faasaleleaga numera muamua e tala ai i ina lau 150. Ioe. Ua i ai, lea ua matau atu, vaavaai la i ai, lea ua oo le taimi o le tufatufaga o le o sia faamanuiaga mo le back to school. Aua o le faamoemoega lea, o le back to school. E i ai le isi matua ua toatolu toafa le fanau, e le i lesitala e palota. Lea la o le a maua taitai ai i. Lea la o le a maua taitai ai i. Ne i te i ua i ai sou mafaufau e te alu atu, lea e te le i lesitala, ae te alu atu faapea, a tala na o le tupe a lau fanau toafa lea ua lava. Leai. Leaga e fesili. O ai lou suafa? O ai le suafa o lou igoa? A, ua o le fesili lena, o ai le suafa o lou igoa? O ai le suafa o lou faaiu? Ioe. Sue loa i le lola palota. E le mafai ona tala le tupe a lau fanau i le itumalo lenei o Faleata muamua. E le mafai ona tala ai se tupe a lau fanau toafa lea, leaga o lea e le o maua lou igoa i le lola. Ioe. Ia lea la, lea ua oo i taimi, a oo foi la le tufatufaga o poloketi mo le atinae, aua e uma loa le faamanuiaga lea mo le toe foi i le aoga, ia, tatou o loa e fai le tulaga tufatufaga, pei o mea lea o le a lau atinae. E sau foi e faaaoga ai le lola, lola palota. Afai la o oe lea e te nofonofo a, ua e musu nei e te alu i tai e te lesitala, ona o lea e te le i palota, e te le i lesitala, a ua, a ua 30 ma ona tupu ou tausaga, ua 40, ua 50. Leai, alu pea i tai. Alu pea i tai po o le a le tali mai tai. Se i vaai la i ai. E le gata na maimau lau aiatatau, faatino lau aiatatau i lau palota. E le o toe sau faasolo atu lava le mea faapea, ia avatu mea ia a le tou itumalo sa Faleata numera muamua, lau faaaoga pea si o matou itumalo Faleata numera muamua. Lea ua Taitaifono ai ia le Afioga ia Manuleleua Talitau. E le faapea la o toe faapea mai, ia avatu tufa loa, tufa i tagata uma o le itumalo. Leai, ua agai lava tatou i luga o le lola palota. Ioe, ua agai lava i luga o le lola palota. Na ona e alu atu lava, o ai le suafa o lou igoa, o ai le suafa o lou faaiu, o afea na e sau i lou pepa fanau e te piilima ai, ua e sau uma lava i ina faamaumauga. A o le avanoa lelei lenei, alu i tai, alu i tai e lesitala. A e manao i le $50, faigofie ia. Alu i tai e lesitala, ia, ona e sau loa lea. Aua e te sai, aua o isi ia ua sai nei i le Malo, fai mai, oh, na fai mai foi na o le tufa, a na matua tele, vaai, leai leaga e le ni tupe foi ia na aumai e, ia manino, aua le tufa faataaloga i vai le mea, ia manino. A manino se mea, e faapena ona faigofie. Ioe, e le faapea na le tau mai loa o le tai 150 e alu atu loa. Leai. E toalua le ma fanau e o lava laua e saini le laua tupe, ona ua i luga atu o le 13 tausaga. A o le ma fanau toalua teine laiti, ia, e saini uma e Kota le la tai $150. Ioe. Tusa e saini uma e Kota, ae taofi uma e le pato. Ioe. Ua le iloa, ua le iloa i nei palalagi ma nei ausaiga po o le a le mea na ala ai ona fai ato tupe a nei mea o tamaloloa. Ia o le mea lea e uu atu i o, uu mai, uu atu, uu mai, ae leai lava ma se tupe tuu ai i totonu. Ua ka le malamalama. A o tupe foi o nei poloketi fai, sa tatau ona aumai i tua ma le aiaiga, e tuu lava lau oe tupe i totonu o lau atupe. Ia, ae soia ia, a, ave le faasoa lima lelei. Ave le tinā e faasoa lima lelei. Ioe. Ia, aua o le malie foi. Ta te fealuai ma lakata. Ae a oo la le taimi e kala ai le tupe, ia ua pipii mai ma pato e aka ika. Usa e kūkū pato i luga o lota tauau foi lele pei o le pei o le kua mo le mo le mo le mo le mo le lupe foi lele la e tausi. E kūkū foi ngā ngore. Ku, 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 ku. Ioe, usa la e olo mai luga o lota tauau mai kala uma mai kua, kala uma mai kua, ku kongo le ako lo makua. E, le lalolagi e. Ioe, le iloa pe e uu kupe kiga i le lalolagi nei, ae tatou uu kupe tatou tama i le lagi. Ioe, e sao ai le fale aitu foi ngale, e sao ai le poka foi ngale asila. Le loo matua ua tagi ai i luga o lona le tugamau o si ona toalua. Ua uma ona fai le matai, ae alu atu e le sikala e le mafai o la e poloka. Fai mai le loo matua, ia sau ia si ou toalua, talofa e. Ioe, oka se leva ona e tautua i, le, i si o tatou aiga ma le matou aiga. Sau ia e alu i le lagi, le iloa pe lesitala ai lou matai i le lagi. Ioe, o le mea lea ua, lea ua ou iloa nei, pei lava e uu tupe tiga i le lalolagi, ae a oo i le lagi, e uu, e uu e tamaloloa tupe i le lagi. Ioe. Tulaga lena. Ioe, tulaga lena. Aua ne i, aua ne i e laku loa ua fai mai le fono faavae a e te alu i tai, na e sa'i loa laia mai, oi, lea na fai mai nei le Palemia alii na le omai a avatu tupe, kua tele na mea ma tele i mau tala i le faigamalo. Vaai, tatou ui i le ala o mea. A, lona uiga afai e alu faapea sia tatou mea, a, alu lava tusa pe leai sou igoa i le lola, lona uiga e uma ona e tala tupe ia Faleata muamua, e sau e gaoi ia Faleata 2, e gaoi ia Faleata 3, e gaoi ia Faleata 4, ae e oo mai ia Sagaga muamua ae galo ai loa i ina ma lou malamalama. Ioe. O le, o le tulaga lena lea e i ai nei. O le tulaga lena lea e i ai nei. Ioe. Ia, o le fautuaga i si o tatou atunuu. Ioe. A tatou o, a o atu fesili. Ae, e te le tau alu fua. A faapea le ua e, le te faalogologo mai, ae te iloa e le i, e le i faia lau lesitala, vaai le fautuaga. Alu e lesitala e faigofie. Afai o Faleata muamua, lea la ou talanoa pea i si o matou itumalo pele o Faleata muamua. Afai o Faleata muamua, e te alu atu e tai fai lau lesitala. A otegia ifo lava oe i tai vaai, sua sala na otegia leaga ua leva ona pepese mai le aufaigaluega a Tuiafelolo. A otegia ifo lava oe i tai, folo le otegia ae sau e fai faalelei le pepa e sau e kala lau, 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 lau 150. Tago e matua lamu le otegiaga na e ifo. Ioe. A otegia ifo fai ai. E matua otegia mai ua ou salamo. O kua otegia mai au. Ioe. Ia aua ai ne i avatua lau sala e 2000. Ioe. A gateʻi lava le aufaigaluega a le Ofisa o Faiga Palota, a, ua e toatuli atu i luma o le faitotoa tele. Ioe, ma sisii, faamolemole Toleafoa ua ou salamo, ua oo le taimi o le tufatufaga o le manuia o le toe foi i aoga, a o lenei e le i faia lau lesitala, a ua 50 ou tausaga. Faamagalo lata sala 2000, a, ae aumai lata 150 faamolemole. Ioe, tulaga lena. Ia, na ua malamalama lena vaega. Toe pau lava lea o si vaega. A, faatulou lava le paia o nai Taitaifono i totonu o tatou itumalo, aemaise i latou ua saofaga e lufilufiina le tulaga i a tatou seleni. Ioe, na o se tuualalo lava ona ua oo mai nai ripoti, a, ua amata foi ona saua, ie! Ioe, ia, le tatou atunuu foi e ese le maaleale, ia, ae tuualalo pea i si o tatou atunuu o lo o galulue i fono faavae uma, ia, se i tautuana, ioe, se i tautuana si o tatou atunuu. Ia, o le tou tofi lava o le lufilufi lima lelei, ia, ma le tautua ma le mataataata. Ioe, pe uma lava le aso e leai se tou meaai, vili mai ia Kota ou te alu atu e fai atu se tou faalifu ma tu se tou tipoti koko. Ioe, ia, ae o le tulaga lena. A, se i fai lelei ia nai tagata, ioe, se aua foi te vaai mai loa ua alu atu si toeaina po o se loomatua ma ona ofu palapala, se olo mua o se loomatua lale ae solo atu ai le aualatele, ia na sui loa foi laia o lau fati i ai, ioe, ae se i fai lelei nai o tatou tagata. Pei lava ona saunoa le Afioga i le Palemia, se i fai lelei si o tatou atunuu. Ia, a o le tulaga lena. Tatou talanoa, tatou talanoa. O le a muamua se tatou tala i le mea lea na oso mai aganei i le... Ua lagona le tulaga faanoanoa. I se a le uiga o lau tala. O le pule sili o le nusipepa o le Newsline e pei ona ripotia i le nusipepa a le Samoa Global News. Lea sa faapea ona i ai se feteenaiga, ioe, ma se tu ma se aga ua sosofa ai le va lelei o tusitala ma tulaga i le i taitai o Malo, aemaise o lea na faafesagai ma le tusitala, oi ma le tamaitai Minisita o le va i fafo a le Malo o Ausetalia, le tamaitai ia Senate a Penny Young. Ioe, o le a le tala lea, le a le tala ave lea la avatu? Le a le tala ave lea la avatu? Ae se i ava foi, e le tau faatonua. Le nusipepa la le Newsline. O gauta i gauta atu i le o au. Gauta atu i le o au le i ai. Lagona ai lava le faanoanoa. Ioe. Afai o se pulu lea na alu atu e faga i totonu o le mea lea, o le a se tauleleia o i ai? Na o le tauvalea. Tauvalea. Le a foi le umi o le tautua, ia, faamalo i nai tusitala ia na fesili, manaia fesili, na faatupu ai foi manatu. Ma e, na ou vaai atu i le Minisita lea o le Vai i Fafo o Ausetalia, na faaosofia ona lagona e fia tali fesili. Tali fesili ia. Ae peitai, ina ua fai le feteenaiga lea, na matuai ou iloa lelei atu le Minisita, ua i ai le tulaga foi lea i lona talitonuga, e le fia tali leaga o le a gigi mai fua le polokiki a Samoa i mataupu o lana savali na sau ai i Samoa. O lea la a gigi mai ai ma le polokiki lea, ma le ituaiga uiga lea, le lelei, le mafaufau i totonu i i i le mea lea. Na ou vaai atu lava i le, ua meia si, ioe, a o ita ia momoli lava le faamalo ma le faafetai i le toa o le Afioga i le Palemia. Toa lelei. Ia lea sa tuu avanoa sa ou te iloa vaai, tatou vaai foliga o Laauli analeila, Laauli a le Malietoa, le Palemia. E leai se isi e fai atu ni tulaga faapea o lea e tali ni a tatou Malo maualuluga ae fia faaali mai ni foliga akaaka. Na ou iloa lava le le fiafia o le Laauli a le Malietoa. O a ona foliga vaaia, na faaali lava siana akaaka lea. Na faaali mai lava siana ataata lea. A o la lava e fai atu, fai atu, fai atu. Ia le isi la fesili mulimuli lea na fesili i le tulaga i le Iuni Lakapi ma tupe ia mai Ausetalia. Lea na faapea mai ai le Minisita mai fafo Ausetalia, leai, ou te le fia, ou te le fia tali na mea. O le mea ia na o le mea patino a Samoa. Ui a la e sau, sau lava, sau lava, sau lava. Fea o i ai le tofa? Leai e le i vifoa foi ia aiatatau faatusitala e sosofa ai le va lelei. Mai le tusitala matutua ia, tulou lava le vasega matutua o tusitala. Po o le a lo latou naunau foi e osofai se mataupu, e iloa lava le va. E iloa lava le va. Ia, ua leai lava se isi move a le Afioga i le Palemia, o lea ua faalavelavea le tulaga lea i lana finauga lea e fai. O le a manao e avatu uma le, ia avatu uma le faalogologo a i latou tusitala o lo o i totonu i i, ma nisi o ofisa o le Malo o lo o i ai le feiloaiga lea, manao e avatu uma i lana mea lea e vevesi mai ai. Lea na iu lava ina tua le finagalo o le Palemia, leoleo, ave i fafo. E le i fai mai leoleo loka, leai. Leoleo ave i fafo le tusikala lea. Lea lava sa faaali mai lava foliga ataata, foliga fiafia, la iloa e le Afioga i le Palemia, o lea e live i fafo le mea. Ae na momoli tiga na i lou talitonuga le fiafia, leai se isi e le fiafia i ia ituaiga mea faapea. Ae na faaali lava ona te vaai atu lava i le laulele Malietoa, ona ona foliga akaaka. Na faapea, ai laa, le oe lea le tusikala lea, po o le Pule Sili lea a le Newsline. Ai laa e gau alofa, alofa ane o le tatou Malo lea, o lo o tatou talimalo ai. O le tatou Malo lea, o lea tatou te fai ai lo tatou fai mea lelei, ina ia atili ona sasaa mai faamanuiaga mai Ausetalia. Ia ua le. Aua ne i o tatou manatu faatusa mai fua Amerika ma isi atunuu ia Samoa. Leai, e eseese. Aua ne i o tatou faatusa mai Amerika i aga tusikala foi nai latou foi sitaili. Leai, Samoa e ese foi ia Samoa, e i ai lava lana va fealoaloai. Ioe. E i ai lava le laina, aemaise se i fai foi ia pe ana faapea na o le feiloaiga a le Palemia o Samoa ma Tusitala. Ae na tupu muamua ni mea faapea. Na tupu muamua ni mea faapea ua aumai i luma saofafai le afioga i le Palemia ma se tatou Malo na sau mai fafo, fai atu ai ni fesili a Tusitala. Na tupu. Tailo i ai, ae i lou talitonuga ma mafaufau, e faatoa ou vaai lava lea se mea faapea. Sau lava le Minisita o le Vai i Fafo mai Ausetalia, seei faatasi ma le afioga i le Palemia o Samoa, ae faatalanoa, faailoa le tulaga i asiasiga na ala ai ona oo mai ma tulaga i faamanuiaga sasaa mai Ausetalia. Ioe. Faailoa vaega ia. Mulimuli ane, tatala loa le avanoa i Tusitala. Momoli le faamalo i nai Tusitala uma lava. Ioe. E oo mea faapea, se tatou te le faia ai ni faiga pati i i. Ae i lau matau i le osofaiga lea, e manu, e manu polokiki. A lea na tali manino lava le Minisita o le Vai i Fafo. Ou te le fia talia, ou te le fia talia, ou te le involve i ngā mea ma faiga polokiki. Australia ia lea omai e sasaa mai le manuia. Pau le mea la e vaavaai mai Australia ma omai asiasi po o lelei na faatino. Ioe. Ia. Te uiga o le faamatalaga. Ia. Faatulou lava i le paia o si o tatou atunuu. Na matuai lago lelei le ali a le isi toeaina ma le isi loomatua, ma matuai faalogologo lelei ma le totoa. E sao, lea e faapea mai nisi o, ia, o au foi e fou. Ou te le i vaai muamua i se mea faapea. Ou te le i vaai i se mea faapea ua malaga mai se Minisita mai fafo, seei faatasi maua ai ma le avanoa Tusitala e fai a latou fesili. Ia vaai la i ai le feganui a Tusitala. Vaavaai la i ai le feganui. Ae o isi fake page ia, isi tulou lava Samoa, leai, la le faia ai sau tala. O fai mai e ua faigata ona talanoa le Palemia i le Minisita o le Vai i Fafo ona e le iloa ganu. Le a la se faafogafoga i agaleila? Leai ma ni mea faitau. E oo foi i Tusitala, faamalo, manaia le faatinoga. Ioe, se na feganui uma, se tatou gagana. A o le agaga fiafia, na tali uma le Minisita i le tele o fesili. E na pau lava lea o si vaega na osofai ai le talanoaga analeila. Ma ua le maua ai le lona tulaga mamalu e pei ona i ai. Ia, tailo i ai. Aua o lea lava e, o lo o feagai le Na maea loa le feiloaiga lea, ia, o atu i Salafai i Tuasivi. Ia, le tatou maritime lea ua tatala aloaia i Tuasivi mo le Matagaluega o Malu o le Malo. Ioe, faafetai lava ia Ausetalia. Talosia ia aua ne i oo atu lenei tala le manuia. Ko ina tusitala sole. Ia aua o se tasi foi o tamalii sinia i le galuega faatusitala. Ia ou te le iloa po o le a lava. A, le a la le mea lea ua manino mai? E ui atu lava i le Malo le tupe. Ioe. O Ausetalia, faigamalo i le faigamalo. Faigamalo i le faigamalo. Ma o le manino foi na o mea. Faamanuiaga ia mo lakapi. Ia, talosia ia aua ne i ave valea lenei tulaga ma tauleagaina ai si o tatou atunuu i le va ma Ausetalia. Fai o le sausau a le isi mamapala le le sau ai i le faaleaga. Ae tusi mai nisi o lona aiga na ua na vili mai o mai faamautu le motoga. A, fai mai na o e sue. O le tala lea a nisi o ona aiga i Niu Sila. Na o e sue le mea la e nofo ai, se i o e aoai. Na ou le taua le suafa o si tuafafine lea. E uso la tama ma le alii lea o Kanata. Ioe. Fai mai la na o e sue, la na o ma ona tuagage e sue i Niu Sila, po o pe maua atu le mea lea i ai. A, se i aoai, leaga ua tauvalea ai le latou aiga. Ae ke iloa le kalasikene, e le i maua atu. E le i maua atu i le mea na nofo ai. Ae na latou tau vevesi ai ma le aiga e ona ia tulaga i fale ia na nofo ai tagata. Ioe. Na latou tau vevesi ma aiga e ona fale ia. A, fai mai e tau ona totogi e si tuafafine lea ma Manutuagage ia le fale lea na nofo ai tagata ua sola ae le totogia. Ua sola ae le totogia. Ia la oso ifo la e fia kama mai ma faaleaga le Palemia, ae se i vaai le makaga o le mea lea e fai. O le a e oso, o le a e oso la e te fia tusi a, i le Malo, i le Palemia o Niu Sila, aua ne i sau Samoa, ae se i vaai e le i totogia le mea na e te nofo ai. Ie, ka fiola e le makaga. Fai mai si tuafafine lea, o le latou aiga, latou te aiga i le itu lea, lea na sala mai ai. E oo i lana nofo, ua vaai le sau a ona aiga, e oo i lana nofo. E oo mai le taimi nei, o aitalafu lava le 300 o lana nofo. A fai nofo atu na sue solo se tupe i nei e fai ai lana nofo. Hei ka ke fia oso i sala, tauvalea i fua suafa o paia o aiga. Tulou lava le suafa sala, le suafa pulotu. Ia ka nei e fia kama, e le makikiva faapena le au sala ma le au pulotu. Makaga ua e sola, ae le totogia fale lea la e sue. Lea la ua ave le Tulafono i le aiga lea, ua sue po o fea le mea lea e nofo ai, fai mai la ua alu i le siti, ae le sau e totogi, sau e totogi le fale lea na nofo ai. Ua, a, matua nou lava Maneri, a, ua vaai laia. Tuu laia. Se oso laia i Laupaga. Ie, o ai Laupaga? E, shh. E oo ai, e oo ai tagata ia e i ai manaoga tumau o le soifua ko te le paga. Leaga o oe e te lavea i le aupaga foi ia o i latou foi na ua faatalitali. Ioe, o le tulaga lena. O le mataupu lena na le fia talanoa i ai. A, o le tulaga i le osofaiga lea a le tusitala lea e pei ona i ai. O le isi a tatou mataupu, koso, koso limalua a Tumanuvao e vile, Faaofonuu Tumanuvao e vile, le pule sili a o le tatou malae vaalele, le Samoa Airport Authority, SAA. A, po o le SAA. O le igoa lena o le faapuupuu lena o le malae vaalele, le Matagaluega lea e pule ai le afioga ia Tumanuvao e vile. O le SAA. S-A-A, SAA. A, koso limalua le taofilima Aiata, e leai se tou feau i fee o malae vaalele a Samoa. Ia te au ia, matuai ou tu vaelua i luga o le fua ma ou fai atu, ioe, haleluia, sao lelei. Ua fai soo lea mea o le alalai mai o fafo, a, aemaise i mea ia tumaoti. Ese ia ia faiga ia mafutaga a mo mea o faigamalo. A o mea tumaoti nei, aua i ka fiola e. Ko te ala lai mai fua o tou ia le suiaiga o fia Samoa. Ae tou le o e fesili i isi atunuu o le lalolagi. Tou te le o e fesili i le lagi po o le a le tulaga i lana fia e alu ai i le lagi. Ioe. O le a o mai e tuu mai fua le nausea i nei. Fai mai le agaga ua le isi lou matua na o le matou aiga o tua, ou te le tau. Hey, put your nose to where your nose belong, your nose. Fai mai le lou matua i le toeaina Saina la e tama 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 ala e faasaina ko le mai lou hey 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 put your nose to where your nose belong, your nose. Oi loa. O lou matua le matou aiga ou te le taua atu le igoa. Ioe. O le tulaga lena. O le a ia mai fua i nei. La tou faatomua mai fua le matou pulega o le malae vaalele. La lea e silafia e Tumanuvao, Faaofonuu Tumanuvao e vile. Ioe. La e silafia e le Afioga i le Alii Pule, o le a se mea lelei mo Samoa. Ua leva e le i toe fai se teuteuga i le tax a Samoa. Ia la Aiaka, e, toeitiiti lava sui loa ma le tou igoa. E, lea, lea e maua le Aiaka, lea la tou alu pea ia Aiaka nei. E tou te toe tusi mai loa, sui loa ma le tou igoa, la sui atu loa ma le tou igoa, la le toe Aiaka loa, ae o le a ai loa e loa. Ai o le mea lena tou te mananao ai a, la le toe Aiaka si a tatou amio ae la ai loa ma outou e loaka. Faamalo i le tamalii o le atunuu, le Afioga i le Alii Pule o le tatou malae vaalele, ia Tumanuvao Evile, tulou nisi o itu tetele o le tamaloa. E le selu, ae tutumau i faiga faavae i lona talitonuga o se mea lelei mo Samoa. Ioe, aua ne i saofia mai le pule, a, pule, le pule esea lea, ae ia fai lava e ia le mea lelei mo si o tatou atunuu. Ia lea la. Lele la. Lele ua toe vilivili atu Manuvao e tuu i lalo le taofi, la leai luga le taofi, ae mai Tumanuvao leai, la sei ai pea i luga. Lea la fealuai ia ma Tumanuvao le au o le taofi. Ioe, ia, se i tou iloa. Aiata, la alu pea ia Aiata nei, ua iloa. Ae tou te toe sese mai loa, galo loa ma le malamalama. Galuega faavaitaimi. Le isi lea fesili na fesiligia e Tusitala le Minisita o le Vai i Fafo a le Malo o Ausetalia. Sa manaia nai fesili. O le aoga o le fesili e Tusitala, tuusao i le Minisita o le Vai i Fafo ia Penny Young. Oka! Ioe. Ese foi le manaia o le igoa o le Minisita o le Vai i Fafo o Ausetalia, o le taugofie. Ah. Penny Young. Ioe. Lea na tuusao ai le fesili, o lea ua atagia ua pei ua faaitiitia e Samoa ana tagata e tuu atu i galuega faavaitaimi. O le a se finagalo o Ausetalia e le faaono aafia ai? Lea ua ou tago e transformation atoa le mea. O le fia kamaka mai o kota, e kota i valea. Ioe, lea ua ou tago e toe transalute atu uma le mea. Ah, ina ia faigofie. Lea la fai mai le fesili a le Tusitala aua sa Feganui. Ei, Minister, lea ua faaitiitia e Samoa i latou e mafai ona faamatuu atu i galuega faavaitaimi mo Ausetalia. Faamata e le aafia ai le avanoa o Samoa a, i le o atu ana tama fanau e galulue mo Ausetalia. Tali loa ma Penny Young, oh no, leai se aafiaga, o le mea lena e pule Samoa. Fai mai, e, o le mea lena e pule Samoa. E pule Ausetalia, tatala le faitotoa, ae pule Samoa o le a le ituaiga filiga e filifili ai tagata faigaluega e malaga atu. Lea foi la sa toe faamanino e le Afioga i le alii Palemia o lona tilo, o lana tilotilo ma le faigamalo lea a tatou tulai mai, o avanoa e maua, ae ia ave talafeagai. Aua o le mea lea na i ai, o atu faiaoga, ae tigaina kota e alu e fai aoga a tamaiti. O isi faiaoga Igilisi, ae alu atu au ia matua kalali e le le iloa ganu i tamaiti aoga. Ioe, o ia faiaoga o le social security, o le a e le igoa o le mataupu, le social study, o atu uma ma ngā faiaoga faasaienisi. A o ai la aoaoga tatou fanau? O le a o la e fiki le apu, ioe, magali le apu, a o ai la aumai e fai tatou aoga? Lea la na tali manino le Minisita o le Vai Fafo, vaai, ia, o le avanoa lava ia Ausetalia e maua, e le afaina foi ia avanoa, e pule lava Samoa i le filifiliga po o ai e o atu e malaga atu. Ioe, ua vaai le matagofie. Toe faapupula i ai, ma te'i ai ma le Minisita, ua vaai atu le te'i o le Minisita lea i ina. Na ke le iloa pe na maua, vaai le te'i o le Minisita pei e puga i luga. Ina ua mention atu e le afioga i le Palemia le Lauluiliemalietoa, o le auga ma le faamoemoe ua faaitiitia ai, e le gata ina ia galulue i a latou galuega o lo o i ai i Samoa nei, galuega lelei, ae se i taofiofi mai, taofiofi mai, e omai e fai le tatou poloketi $2 miliona. O le a leai ni tatou maumaga, o le a leai ni tatou faatoaga, ioe, ona ua o uma, ae leai nisi e omai, ma taofiofi mai le faiga o tatou faatoaga. O le tulaga lena. Ae le te'i o le Minisita. Aua foi e le faia e Ausetalia le mea lea. O le tufa atu i tua o le poloketi tauala atu i seleni e atinae mai ai so o se vaega. Ae i le matau a le Minisita, oi vai fefio la i faiga Samoa. Ka fio la i faiga Samoa. Ioe, ae la ku le Minisita faapea so good so far. Lea foi ua ofo mai le isi faapea, oi, e vai galu loa le fono a Avele sau magaganu aoao la. Ioe, la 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 le Minisita fai mo fai lana lipoti. Eh, so good so far, Samoa is very beautiful. The government is good, the Prime Minister, oh. Ioe. O le tamā mo tagata uma. O le palemia mo tagata. Ioe. Ae le o se palemia i ni ona viiga i tagata. Ae o le palemia o Samoa, o se palemia mo tagata. O le tala lena a le Minisita lea o le a alu atu fai. Ese le mea la e i ai le Palemia a Samoa, matuai favour lava tagata i le Palemia. Tuai oe ia lele pe na o le 10% lele, tuai outou ia tou te le favour o outou e fai ni tou flavour. E oi, tulaga lena. Nai vaega na, manino lelei. O le tatou mataupu mulimuli, vai, ae le i avatua le tatou mataupu mulimuli, e kikia galo i uta, ka fiolae, ae le i avatua le tatou mataupu mulimuli manaia lea. Toe avatu le faaaliga lea i uta. Faasilasilaga mo le tatou matafale i Utah, Amerika, aiga o le FAST. Mo i latou e le i avanoa atu i le tatou faamoemoe na faataunuu i le Valentine, lea na tufa ai ID. ID foi na e le avea oe ma sui auai o le tatou aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi. Lea ua avatu tou ID i Utah. Faamolemole faafesootai suafa ma telefoni ma nofoaga ua taua i lalo e siaki i ai se taimi pe seki ai se taimi e te afio i ai e piki lou ID. Salt Lake City, i pei o le tama na ola i Salt Lake ma le tauga, e, ka fia lae, ka fia oo lava i ai. Salt Lake City, faafesootai, Manua le Sagalala Namulauulu Aumatagi Pena Brown. Ioe, o le faatamā, ia, o ia foi o le fofoga o le Komiti o le Matafale a Utah. Telefoni, 821 823 3970. O Saint George, faafesootai le tofa ia Seutoa Ropati Tiatia, o le owner lea, po o le Pule Sili lea o le tatou Grind Restaurant. Ia, o le representative o le tatou matafale aiga o le FAST i Saint George. Telefoni, 435 313 2998. O le isi e faafesootai le tofa ia le Auanae Samoa Tumanuvao. Ia, o le telefoni 435 216 2667. Ioe, ia, ma le faaaloalo lava, sainia e le tatou Komiti ia, ma le tatou laulau. O le isi la vaega na faaopoopo mai nei lava le afiafi, o lo o tatala foi le avanoa mo so o se tagata e le i resitala e avea ma sui auai aloaia o le Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi, ia, faafesootai lava numera ia e te resitala ai mo le resitala o le 2026 i le 2027. Ia, sainia e le tatou Aiga o le Faatuatua i le Atua Samoa ua Tasi i le matafale a Utah. Ia, o le tatou mataupu mulimuli, ua ou nofo lava anapo ua ou mafatia lava lou loto ma lou agaga, kakavale ma lou fatu, le lelei ma sau manava. A, i le, ou nofo ma ou mafaufau i le gaoioiga lea na fai e le tusitala Samoa Observer, i le faaleagaina, e le gata ina faaleaga le taitaiga a le Komesina o Matagaluega o Leoleo, ae na matuai faaleaga lava le Afioga i le Palemia ma lona alo, ma ona alo, e tusa ai ma tuuaiga na faia e le Observer i luga o upega tafailagi i le latou article. O le uiga la o lau faamatalaga, leaga o lou moliaga lea sa loka ai au, lea na avatu i tai i le faamasinoga, togi fafo e le Afioga i le Tamaitai Faamasino ia Alalatoa Rosella Papalii. Ina ua toe talosaga le itu a leoleo e toe faaui i tua ia nai tamalii foi na o atu e fai ma sui o le Matagaluega po o le vaega o le prosecution, e toe faaui i tua moliaga. Le moliaga lea fai mai ua ou faaleaga le Matagaluega o Leoleo. Ua ou nofo la ma ou tilotilo, po o le a se gaoioiga a le Matagaluega, tulou lava le Pulega, le Afioga i le Komesina ia Leiataua Samuelu Afamasaga ma le Pulega lea i le taimi lenei. Ia, le Susuga ia Norman Tuafale, ia, o le Susuga ia Papalii Eneliko Taeu, o ai le isi tamalii, le, le i luga i le... O le mea la na fai ai lau tala, ua tilotilo faapea, oi, faapea ka ita la a fai se moliaga o le maita'i lea i le faaleagaga o le Komesina, faaleaga le Matagaluega o Leoleo, faaleaga le Minisita, faaleaga atu ai ma alo o le Palemia. A o lea na togi kota i le sela. Ou nofo ma faapea, e le o paleni, e le o sao. E le o sagatonu le Tulafono e tutusa ai tagata. O lea sii le isi ae toso le isi. Ioe. Tiga lou pisi i lou taimi i lau fanau aoga aua e pei o lau matafaioi tausi lea o aso uma, o lau fanau i le aoga. Ou te le manao e tiai lau fanau. A o le a le mea na i ai? Na ou alu lava e tusa ai ma le fesootai mai o le Ofisa o Leoleo i lena taimi. Ou alu. Ou alu atu avatu i ai lau mau, o le aiga o au lea i tua i Lotofaga Safata, aiga o lou tina. O le fale lea na tou o laga, o le fale a lou uncle e nofo i Amerika. Lea na tou o atu laga. Kalepe faitotoa ma laga le fale e oo mai nei e le i toe faia lava na mea. Ona o le a? O la e i fafo le tagata e ona le fale. Ae tou o mai ai avatu au loka. Sa ou talosaga ma ou fai atu, o le a le saoga o lenei mea o le a loka ai au? Ia na pau lava lea, o le faatonuga mai luga. O le faatonuga mai luga. Le pulega lea ua faamavae uma. Le pulega lea ua leai. O le mea e lagona ai lou faanoanoa foi lea, o le le tutusa o le Tulafono i tagata. Le a le mea na i ai? Na ave au loka. Na fai lou moliaga. Ave au loka. Ioe. Ai lava o auala a le Atua. Na talosaga lava leoleo e ave au e taofia au i Tanumalala seia oo 2 vaiaso faatoa valaau lau mataupu toe. Silasila mai le Atua e mama i ai. Musuia e le Atua le lesikala o le faamasinoga. Na alu atu e fai le tatalaga o taofia, na ala ai ona tatala au i tua. Ioe. Alu lou. taimi. Ou alu i Mulinuu le valaauga muamua, kolo. Ou alu atu le valaauga lona lua ma lau loia, kolo. O alu se tupe a le Matagaluega e totogi ai lau loia, leai, lea e totogi e au. Totogi lava e mau lana ia loia ma lou toalua ma lau fanau. E ala ona ou taua lou toalua ma lau fanau, o tupe o matou toto, o tupe e maua i le matou fanua, o tupe o lau YouTube, lea e totogi ai lau loia. Ioe. O le, o so o se taimi, ua tatou malamalama i galuega foi a nai loia. O le taimi e tulai ai, faitau lava le totogi. Uma lena ua faamauina le tali, kolo, saini i le Ofisa o Leoleo. Ua pei se mea tauloto a lou toalua ma lau fanau lau saini i aso Faraile taitasi. Ae ina ua tagai nai uso foi po o nai alii ofisa o le vaega o lo o finauina mataupu a leoleo i luma o le Faamasinoga, na toe fetuunai ai, aua o tamalii nei, la o moni lava. O le vaega lenei a le prosecution, la te toe iloiloa. Ma maua ai, e le i ausia elemeni e tatau ai ona fai se moliaga ia te au i le mataupu lea. Ma toe talosaga ai loa, e ave i tua. Ia la kisimisi ai loa le faamasinoga. Ioe. Fai mai ma le faamasino le aso lena, aua ne i e toe saini, Mauu aua ne i e toe saini i le Ofisa o Leoleo. Ai ua maitau mai lenei taimi umi, usu saini, alu momoli le fanau aoga. Ua fai ma ka mea tauloto. Ae faafetai auala a le Atua. Ua ala ona ou toe talanoa i le mea lenei. Ua fai se moliaga o le tamaitai lea na faia. O ai ea tagata a faaleaga i le Ofisa o Leoleo? E le se faaleaga lau mea na fai. Na ou fesili, Leoleo, o le a le mea ua outou o i Lotofaga? Sa faatalaga le fale o le matou aiga, e le o i inei le tagata e ona le fale, ae loka ai au. Ae a le tusitusiga a le Observer? Lea ua ou nofo fetuunai faapea, ae e le o paleni, o sao ea le lalolagi nei ou te ola ai? E le o paleni. Po o le mea ea e taga i tagata nei? Taga ia latou. Po o le mea ea seiloga e te tusitala aloaia faatoa mafai ona pule lava oe i lau faaleaga? Ua tele au fesili ona e leai se mea na ou vaai atu o tupu i lea mea. Ioe. Ua tele ai au fesili ona ou te e leai se mea o tupu i ia mea. Ma vaai la i ai i le lalolagi lenei ua i ai. Lea la ou te fesili. Ioe. Matuai le paleni lava. Leaga o au o le tagata ola. E i ai foi ou aiatatau. Ae i lau matau, sole, matua le fetau ia i lou faiai. Ia, lea la, lea la ua, ia, aemaise faaleagaga o le Matagaluega. Ma fai ai nei tuuaiga ma nei mau mea. Ia. Ua uma atu lava i fafo, nei, ua avatu lava i fafo, ua uma. Ua uma. Tatou tilotilo ai pea faapea. Le iloa foi po o se aso foi o le faaiuga o lenei vaiaso, toe faaleaga mai foi le Matagaluega. Leai lava se mea e faia i ai. Ioe, leai lava se mea e faia i ai. Ona o le a? Leaga ai o le tusitala. Ae a Kota? E Kota, e le o oe se tusitala. O oe o le faitala. Ioe. Ioe, tulaga na faaleo atu ai sou lagona i le lenei afiafi e tusa ai ma lau vaai faatilotilo faatagata soifua. Ia, ae ua ou ua uma atu lava i fafo le mea na ou fia talanoa ai, ua uma. Momoli le agaga faafetai i si o tatou atunuu, o le tatou mataupu mulimuli lena. Faafetai tele lava i le tou lava onosai mai. Ia, o le avanoa foi e asu atu ai malu i puega, pe a faapea te i ua i ai se gagana ua le tautamalii. ioe, a lenei faatauvaa, ia, e matua atu ia te outou, o outou o ou tamā, o outou o ou tinā, ia, o ou uso, o tuafafine i luga o le tatou polokalame. Ia, a i ai foi se isi e le fiafia ia Kota, ae o lo o e maimoa pea, ia, ia aumai e le Atua se minute o se aso tonu, ia, tatou te fai mea fealofani ai, e, tuu ia lena olaga o le fefulituaai o le a le mea e maua ai, ae omai tatou galulue, tatou lalago ina ia manuia o tatou aiga. Faafetai i le Afioga i le Faaaloaloga ia Lupe Matasila, aemaise le tatou aiga o le Moatoga i le faletua ma le fanau, faaauau pea ona lagolago ia Kota ma lana polokalame mai le faleoo i Samoa nei, ia, pei ona masani ai e fefe o se taitasi. Faafetai lava i si o tatou atunuu faatasi mai, agalelei le Atua i faigamalologa ma le savaliga a si o tatou atunuu, ia, ua lamalama faaiu foi lenei tausaga, ia, aemaise le alo atu i le faiga palota, agalelei le Atua i nai o tatou tamā ma tinā matutua, le aiga Sa Levi i nai faafeagaiga ma o latou faletua i so o se fatafaitaulaga. O ou aiga uma ma aiga o si ou toalua i atunuu mamao ma Samoa nei, ma outou uma lava, faamanuia le Atua. Ia vaelutusaina so tatou manuia, ia, ma tatou toe feiloai foi taeao pe a aulia i le alofa ma le agalelei o le Matai Sili. Tatou malolo i lenei afiafi, ia, tatou faatofa, manuia tele le afiafi, faasoifua ia.